Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо Василий Семенович уонна Александра Константиновна Трифоновтар бу сыл сэтинньи ый 25 күнүгэр ыал буолан бииргэ олорбуттара 65 сылын туолбута. Тапталларын туоһулаан аҕыс оҕону күн сирин көрдөрөн, сүүрбэттэн тахса сиэн, уонтан тахса хос сиэн, иһирэх эбээтэ, эһээтэ буолан орто дойду дьолун толору билэн угуттанан олороллор. 2008 сыллаахха ахсынньы ыйын 17 күнүгэр «Золотые семьи Якутии» кинигэҕэ киллэриллибиттэрэ. Ыал буолан бииргэ олорбуттара 60 сыллаах үбүлүөйдэрин 2016 сыллаахха ахсынньы ыйын 2 күнүгэр Саха Республикатын правительствотын иһинэн ЗАГС управлениетын отделын бриллиантовай сыбаайба туоһу суругунан бигэргэммитэ. Василий Семенович үлэ тыыл ветерана Российскай Федерация профтех үөрэхтээһинин туйгуна, Төҥүлү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. 18 сааһын туолаат 1905 сыллаахха МТС тракторга сменный тракториһынан үлэтин саҕалаабыта. Оччотооҕу кэмҥэ Коммунистическай партия ирдэбилинэн үлэҕэ чиэһинэй сыһыан, үтүө суобас ирдэнэрэ. Тахсыылаах үлэ туһугар элбэх агитационнай үлэ ыытыллара. Онон хас биирдии киһи үлэҕэ олус кыһамньылаахтык сыһыаннаһара. Кэлин тракторист идэтин баһылаан түөрдэнчэ сыл кэриҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Александра Константиновна 21 сыл устата Төҥүлүтээҕи оҕо уһуйааныгар минньигэс астаах поварынан бэриниилээхтик үлэлээбитэ. 1956 сыллаахха сүрэхтэринэн таптаһан, харахтарынан хайҕаһан, ыал буолан күн бүгүҥҥэ диэри тапталга куттанан, оҕолоругар, сиэннэригэр үтүө холобур буолаллар. 65 сылга дылы бииргэ олорбуппут кистэлэҥэ диэн иллээх-эйэлээх олох буотун бэйэ-бэйэни өйөһөн убайта сылдьар буоллаххына, оччоҕуна бу кыаллар дьыала. Уонна эмээхини тылын истэр буолуохха наада, эмээхин мин тылбын истэр. Онон чэ уопсайынан мин бу 65 сыл бииргэ олорбуппуттан эмээхимин сүрдээн таптыыбын, билигин да таптыыбын да таптыыбын. Уонна эдэр эрдэхтэн Олох кинини туохха да хайааппын. Онон мэхнаабар кини бу 65 сыллаахта элээхтэ олорбуппутугар мин кинини дьоллоох далбар хосунун ааттыыбын. Олох буотун кырдьык биһи дьоллоох ыаллар буоллубут. Онон кини хаамай улахан тугун кини үчүгэй киһи буолан, үчүгэй далбар хотун буолан биһи дьоллоохтук олордубут диэн. Мин кинини убаастыыбын уонна таптыыбын да таптыыбын. Үйэм тухары таптаатым. Люба диэн сиэним эттэ. Эбээ, эн эбээни кытта нархадьыга салгыбаккын дуо диэтэ. Ону мин хоо Кырдаамаайы тупсан иһэр диэтим, онто кыыһым саҥата баран хаалла. Онтукам билиин кэргэннээх, оҕолоох. Оннук оҕолорбун барытын бары инньэ гынанна билиҥҥэ дылы бары бииргэ үчүгэй баҕайытык сылдьаллар, биитии туох эрэ курдук туталлар. Онон үөрэҕэ да суох буоллаҕырбын олох дьоллооҕунан ааҕыннаабын. Онон оҕонньорбор улахан баһыыбаны биэрэбин. Василий Семенович ырыа куттаах буолан маҥнай утаа баяниһынан кэлин ааптар быһыытынан эмиэ киэҥник биллэн тарҕаммыта. Сүүстэн тахса ырыа матыыбын ааптара, хоһоону эмиэ суруйар. Айар үлэтигэр Аҕа дойдуга уонна төрөөбүт түөлбэҕэ тапталга улахан болҕомто ууран айар-тутар. Кэлин сылларга Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэригэр анаан ырыалары айан дьарыктанар. Василий Семенович күн бүгүҥҥэ диэри айар үлэтин салҕыыр. Ол курдук олохтоох хоһоонньуттар көрдөһүүлэринэн ырыа матыыбын айан хас да ырыаны кынаттаата. Төҥүлү нэһилиэгин иһигэр айар, хоһоону айар дьоннор үчүгэй сөбүлүү истибит, көрбүт хоһоонноругар мелодия айабын. Хас даҕаны ырыаны айыыталаатым, сорохтор иһитиннэрдилэр, сорохтор киэнэ олох бытылы-чып иһиллэ илик. Уонна бу Мэҥэ Хаҥалас учаастактарын эбэтэр кииннэрин колхоз, совхоз эбэтэр бөһүөлэк олохтоохторугар Ол бөһүөлэк аатын-суолун туһунан ырыа айыахпын баҕарбытым. Холобур, Хорообут, Сыымах, Майа, Бэдьимэ ол курдук ити аататылаабытым бары ырыаҕа биирдии ырыа, иккилии ырыа Майаҕа хастарыан уруйдум. Маттай икки хас ырыалаахпын. Аны бу Төҥүлү туһунан ырыа диэн отой элбэх Нуораҕанаҕа айдым. Ити барыта Оҕо да айар баҕалаах этим. Уонна ону нуотаат үөриэххэ наада уонна үчүгэйдик элбэхтик үлэлиэххэ наада билиммин кырдьан хааллым ити. Аны итинэ аны нуотаны билэр компьютерщик киһи наада. Ити боппуруостарынан кыайан туохтаммакка турар. Уонна ол суруйталаабыт, ырыа суруйталаабыт дьонум-сэргэм билбэттэр даҕаны. Мин тылын-өһүн бэйэм уруйталыыбын, сороҕун хороҕун бала атын ким эмэ уруйбутун ону биири иһиттэхпинэ онно уруйабын. Онон чэ холобур киһи кыаллары кыайары ылыннара эмиэ күчүмэйдэрдээх. Василий Семенович Александра Константиновна аҕыс оҕону күн сирин көрдөрөн, идэлээх үлэһит дьон гына иитэн, атахтарыгар туруортаабыттара. Оҕолоругар барыларыгар олохторун оҥостоллоругар бигэ тирэх буолан, дьиэ тутан олохтообуттара. Күн бүгүҥҥэ диэри үтүө сүбэлэринэн, иһирэх сыһыаннарынан үтүө холобур буолаллар. Ийэлээх аҕабыт үчүгэй баа дьоннор. Мин 35 сыл буоллум киниэхэ кийиттээбитим, килэргэ кийиттээбитим. Алта оҕолоохпут, сиэттэрдээхпит, оҕолор бары үлэһиттэр, ыаллар. Миэхэ ийэлээх аҕабыт үчүгэй баһа сыһыннар хаһан даҕаны бэйэлэрин куоластарын сонотон хайаабыттарын олох өйдөөбөппүн. Тэбис тэҥҥэ тоннуубут, оттуубут, сир астыыбыт, күһүн буолла даҕаны күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн күһүн хайаан да пикниктыыбыт, күһүнү көрсө бары таххаммыт онно сынньанан, балыктаан, үүтээҥҥэ хонон хайаан даҕаны һылаай ол традиция буолар биһиэхэ. Эбээлээх эһэбит бэйэлэрин Уопуттарыттан бэссэн бырбааччы ыал буолан олордохпут билигин. Килэр, килэр, килэртэн сүбэ-ама ылан бэйэбит эмиэ уже сааһырдыбыт. Сааһыраммыт, олороммут билин санатахпытына наһаа элбэҕи үөрэппиттэр эбит. Мин бастаан кииттэн кэлэрбэ кырдьык Хатан истэммэт, ас астаабат буолан баран билигин өйдөөн көрдөхпүнэ киһи тугу барытын сатыыр эбит. Уонна сүөһү көрөн, эбэлээх эһэбит 72-лэрэ да сүөһү көрбүттэрэ. Биһи билигин ыарырҕатабыт сүөһүлэрбитин, килэртэн быдан эдэр саастаах буоллахпытчы. Уонна билиҥҥээҥҥэ ыла оҕуруот олордон, теплица көрөн, биһи сөҕөбүт холобура олордуман хортуоскуну биһи да бэссиэхпит диибит да син биир саас буолла даҕаны хортуоску олордоллор, күһүн буолла да хортуоску орууллар, моркуоп, сүбүөкүлэ, помидор, оҕурсу, кабачок барытыгар үүннэрэллэр. Уонна ол астааһынын эмиэ эбээбит телефонунан ыйыта-ыйыта бэйэтэ астыыр. Инньэ гынан биһи дьоммут үчүгэй баатык бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан баччааҥҥалы бачча саралыы көрүнэн олороллоруттан биһи үөрэбит, үөрэнэбит уонна килэргэ махталбыт муҥура суох буоллаҕа дии. Мин Трифоновтарга күтүөт буолан 1990 сыллаахха кэлбитим. Хэттис оҕолорун Новогинаны кэргэн ылан Билигин үс оҕолоохпут, үс кыыстаахпыт. Мин оттон бэйэм спорт эйгэтигэр үлэлиирим быһыытынан спортка сыһыаннарын сыһыаннарын туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Баһылай Савельевич уонна Александра Константиновнаттан эдэр сылдьаннар бэйэлэрин нэһилиэктэрин спорт араас көрүҥнэригэр оройуоҥҥа киирэннэр көмүскүүллэр эбит. Онуттан ыал буолан бараннар төрөппүт оҕолорун оттон спортка сыһыаннаах спорту таптыыр гына ииппиттэр эбит дии саныыбын. Холобура, аҕыс оҕо тахсан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаннар оскуолаларын чиэһин арааһынай спорт көрүҥнэригэр көмүскээбиттэр. Оскуоланы бүтэрэн бараннар эмиэ нэһилиэктэрин, сопхуостарын чиэһин. Оройуоҥҥуттан элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Кэлин оттон основном волейболу сөбүлээннэр волейболунан дьарыктананнар алта оҕотуттан оройуон сүүмэрдэмэ командата киирэннэр оонньуу икки уолаттар иккиэн уоннаттан кыргыттара республикаттан кэккэ ситиһиилэммиттэрэ Антонина, Матрена, Навагина тыа төрдүс спортивнай оонньууларын кыайыылаахтара. Матрена уонна Навагинаттан тыа үһүс оонньууларыгар призердар. Инник курдук оттон спорт дуттан сөбүлээн спорду таптаан оттон оҕолорун эмиэ спортка иҥэрэн кэллилэр. Оннук дьоллоохтук 65 сыл олорбуттарынан оттон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарым этэрсэн өссө кытаанах доруобуйаны, өссө өссө уһун дьоллоох олоҕу. Туох баар үчүгэйи. Биһиги төрөппүттэрбит, ийэлээх аҕабыт биргэ ыал буолан олорбуттара 65 сыл туолла. Ол гынан баран биһиги күн бүгүҥҥэ дылы бэйэбитин кыраҕа курдук сананабыт. Тоҕо диэтэргин биһиги ийэлээх аҕабыт иккиэн бааллар, онон биһи сүрдээх дьоллоох дьоннорбут. Ийэлээх аҕабыт биһитини олорон эрэ үөрэппэтэхтэрэ гынан баран бэйэлэрин холобурдарыгар, күннээҕи олохторугар, дьаһахтаргар хайдах тутта-хапта, дьону кытта кэпсэтэ, хайдах сатабыллаахтык хаһаайыстыбаларын салайалларын, дьаһаналларын, ону көрөн биһиги олохпутугар сүрдээх элбэх үөрэх ылбыппыт. Уонна биһи дьоннорбут күн бүгүнүгэр дылы биһитини түмэ түмэ сылдьаллар. Ол курдук бу дьиэ кэргэҥҥэ биһиэхэ элбэх традициялардаахпыт. Сылга аччаабыта түөттэ, биэстэ мустаммыт аймаҕынан көрсөбүт дьыл кэмнэригэр ийэлээх аҕабыт доруобай буоллуннар бу 65 сыл устата биһи бэйэбит билигин пенсияҕа тахсаммыт олоробут табаарыстыы курдукпут күн аайы көрсөммүт мин манна түҥүлгэ олоробун ол иһин дьонорбун кытта көрсүбэтэхпинэ тэһийбэт курдукпун Онон өссө даҕаны доруобайдык, уһуннук, биһиэхэ сүбэ-ама буолан дьоллоохтук олордуннар. Биһиги кинилэринэн киэн туттабыт, наһаа таптыыбыт. Бу курдук бэйэ-бэйэни өйдөһөн, өйөһөн, бигэ туруктаах ыал үрдүк ааты сүгэн, хайа да түгэҥҥэ, хайа да кэмҥэ таптал аргыстаах сылдьар дьол амтана бу буоллаҕа.